muri gospel dufate Claudine ntitwakuriye hamwe uko ravyumva je nakuriye iyo nawe yakuriye ino yakuriye mbari sana giso no kuvuga yuko rero aho yatanguriye gospel yiwiwe ndiko ndasigura aho hantu aho yatanguriye gospel yiwiwe sindahazi nanje ho natanguriye gospel yiwanje sindahazi birashika gusanga twatanguriye gospel umunsi umwe uko ravyumva ariko kubijanye naho byo kuvuga ngo urumva ngo ujya ngo ransumba shobora kuvuga ati ngo sinashobora kumubwira ngo ndamusumba kandi nawe ntoshobora kumubwira ngo ransumba igikuru nuko tuza kubwirana tuza kubahana muri industry kira muntu wose akarespecte ngura akabatema wewe muga wakoze hajya ngo wakoze neza vraiment ndakwiye aho nyene aho nyene Jairos niko mutarafashanya ni kubera iki keshi na keshi yabaririmbye mugiye kuririmba ati kugira nkorane kurabona wewe ni maka umufuko uvuge hata sasa umenisaidia Yesu umenisaidia hata sasa umenisaidia Yesu umenisaidia acha nikushukuru Mungu uliyetenda yote maana kwa utashi wangu nilifika kikomo umenijaza nguvu za Roho wako nimeinuka tena hakika Bwana umefanya nimekuwa mpya ukirika huko mbinguni Mungu akawakusanya wakuu wote makerubi pamoja na maserafi Mungu akawauliza ni mtume nani duniani aende kukomboa wanadamu dekangere kwa chorus naho asante baba asante baba asante baba asante kwa Claudine Kwizera hari indirimbo iherutse gusohoka hata sasa imaze ukwezi kumwe kandi ifite views atari duke tubyuzi kabisa ni twinshi kandi birabonekana ko Kwizera amaze gutangura kubikuza muri YouTube gusa nuko ataduhamagara ngo dusororere hata sasa warimbaye ni Kibonge mwahuriye he uwo mushinga mwawupanze gute Kibonge ni umuririmbyi wa Tanzania twahuriye mbega hari concert twatwimirije muri minsi ya vuba yanyu mwebwe babiri mugategura cyangwa mwagategura ati concert Claudine Kwizera tukayamamaza tukapibriya ibintu amabanners impande zose kuri za social media tukaza tugatwika yataravuga ibintu bya concert kurandi bwonje sinzi nka nyene cyangwa muratinya kubera amafaranga nukuri concert iragoye concert iragoye abantu Jairos avuze ukuri pe concert iragoye ubwa mbere ho yigorenga kera natego concert ngomba kuyitegura n'umutama bita monde arampa niho Nshuti namwe mwese bakunzi mukurikira ibiganiro bica kuri izi mbuga zibiri The Story Room TV hamwe na DLM guteranya gatandatu rimwe ni imbuga zibiri za koranije ibi bihangange bibiri by'abaririmbyi hano muri Australia iburyo bwanje hari Jairos ibumoso hari Claudine kandi murabona ko bicaye neza ntihagira abantu bava biconfusinga murabona ko bicaye nk'abaririmbyi bigenga abaririmbyi basangiye umugambwe umwe gute Jairos na Claudine namahoro turashima Pasika nziza amakuru y'iminsi myinshi turashima Imana kwese mwari mwarahevye ibitangazamakuru kandi akazi kanyu gakeneye ibitangazamakuru igihe cyose ariko kugira ngo mugere kuvugisha igitangazamakuru habanza gucamwa intambara kubera iki mudakeneye gutuganiriza kandi ari twebwe muba mukeneye muri uwo mwuga wanyu reka ntanguye Kwizera ubundi murakoze kwanza kuri kano kanya tukavugana namwe ndizera mwahavize good day igituma tisa
tutashobora kuvugana namwe ntimukunda kutwitura kabisa ntimukunda ni kutwitura kubera nkuko navuze last time imyanya ngamuruso iragoye so umwanya usanga ivuze ko uri umwanya kwicara kugira ngo ibintu nk'uko so turashimana canke mwa muri babandi makamedias barondere ari mubona kuvuga oyasugwa kabisa uko mwamama turondeye twamaturi ngaha ariko nyene muri ibintu bihe sawa cyane Jairos umaze igihe uri hano nyene muri Adelaide canke warasubiye iwanyu Nyanza oyaje mu cyama muri Adelaide muri Adelaide ntaho ndaje ndahanyene kandi bishi barambona sinzi nkawe none ubu uri hehe ko tutakubona je ndaboneka mu ncamake urazi yuko nko mugenzi ngaha yabivuze ubwo yuko ubuzima bwo muri Australia nta muntu numwe atavuze nyira bumeze yego usanga twirwa guhera ku wa mbere gushika ku munsi wa gatanu abakora no ku wa gatandatu no ku wa mu ubwo usanga ya myanya irikira tugora kugira ngo tubonekane okay Jairos Matona official kare twamwita Chombo OG ariko basigarira ibidirimbo z'amapenzi sinzi ko akeneye kuza kuba umusani gospel twarayihebye twagiye mu basani okay mu ncamake gospel ntabwo twayihebye kandi ntabwo twayibagiye ko nabonye akaririmbo mupenzi waririmba kabisa yego ubona hahiye no kuvuga yuko muri industry turimo no kuvuga yuko gospel ihurukiye mu bintu byose kandi umenye yuko ibijyanye n'ubukwe no mu biya iravyemera Imana yatangiye kurema abantu babiri Adamu na Eva ibashira hamwe bashira mu itongo rya Eden bumva hamwe urukundo batamwe kugira kubonekana rero no kuvuga yuko tumaze kuririmba indirimbo z'amapenzi ibisobanura ko twaba tugiye muri industry y'umuziki w'isi yego oya tuba tukiri handi nyine ariko tuba turigisha bajya abantu bubakanye kugira ngo amapenzi barimo inkundo barimo urukundo rukomeze hagati yabo kugira ngo rubomoke sawa cyane na cyane ko urukundo nirwo ruba rwarabahuje urukundo turarukeneye pe turarukeneye n'uyu mukobwa ari imbere yacu narababwiye ko ari umukobwa ariko abantu banyatse inamba ziwe mumbabarire mugende ku mbuga ziwe mu murondere muzovugane nawe n'uyu mukobwa aremera by'ukuri yuko urukundo rurakenewe sibyo ga Claudine kabisa ugiye gusoma muri Yohana 3:16 yego haratwereka iby'urukundo n'ugendo hasoma ubunyene uraza kubibona havuga gute urukundo for God loved the world he gave his begotten son kugira ngo umwizera wese ntazapfere ubarekazohabwa ubugingo budashira ndacanga idimi murambabarira ndacanga idimi ngamurambabarira yatanze umwana wayo ikinegura ngo umwizera wese ntazapfere so nico gituma urukundo nyene Imana imanze kudukunda ubwa mbere natwe nico gituma dukundana n'urukundo Imana yadukunze niryo rukundo Jairos yaririmbye ku munsi w'ubukwe Aya riratandukanye ibyo gwa Jairos bone hari abantu bamutumiye ahantu Adamu ubwa mbere aremwe ari wenyene kivuga ati ndaguhaye urubavu rwawe rero ujya mu bamwita gutse the groom umugeni umukwe hariho umukwe n'umugeni n'umubride umugeni n'umumama so like ujye mu groom Jena muhenda mvuge mu Cyongereza yararose urubavu rwiwe rero Jairos acaratumigwa acara barinda kajya karirimba turakoze neza cyane gose hanyuma nkuko bisanzwe biri turabona aho biguma bigaruka amashift nkuko mwavuze ati na media zibagora kuvugira ko kubwa amashift ni gute mushishikara murangura ibikorwa byanyu byo kuririmba kandi muri mashift Jairos okay no kuvuga yuko nubwo usanga bigoye ariko impano twahabona Imana twoca twiyicarira muri kubera y'amashift canke wa mwanya wabuze muri ujya mwanya muto tuba tumaze kuronka niwo mwanya tuba turonse kugira ngo twandike n'indirimbo n'imwe na zibiri kugira ngo turushirizeho impano zashishikara kugira
kubandanya no kuvuga yuko izi mpano twahawe n'Imana uyu umaze kuba ufise impano muri wewe irabira kandi iyo yimye umwanya kugira ngo uyikoreshe wowe ubwawe urabura amahoro mu mubiri no kugwara wogwara ukavuga ati uri kuko ni ibintu uyumvira ati none ko ngize imisi nahabana ibintu bishasha bibere gute kanya gato yuronse aho wicaye ugasanga indirimbo wagize urukura yandika kandi uje kuyandika ubipangira umunsi nawo umwanya turawutegeka so udutegeka niko no bivuga mu cyamake. Imbere yuko dukomeza ikiganiro twashaka kubamenyesha yuko dufita Maison de Passage canke uburaro bw'igihe gito ku bantu muri ko mugenda mu gisagara ca Bujumbura gufata ikiruhuko mutwiture kugira ngo dushobore kubarangira Maison de Passage nziza cyane. Ikindi turafita n'imodoka dukotesha ku bantu bakenera imodoka y'igihe gito yo kuba urazunguruka mu gisagara ca Bujumbura mutwiture tuzoshobora kubafasha kandi ku kabeyi keza cyane. Abantu mutuye mu gisagara ca Nyanzarake canke hariho hose wowe uri mu Burundi no kwisi turashobora kugufasha kuko tuhafise studio nziza cyane Ebeneza Media Center. Turashobora kubafasha kubakorera imiziki kuba recordinga yaba diaspora bari mu Burundi ahariho hose wowe uri utwituye vyo dushimisha kandi ntituzimba na kabeyi katavunana. Uhamagare izo nimero ubona ngaho kuri ekran yawe kugira ngo tuvugane kandi tuzokwakira neza. Jairos Matona Chombo official. Ikibazo naho Aline Claudine munadutungane na Claudine bagomba gusa so echo no kongera ko kubyo Jairos yavuze kuko gutera ishinga no gutera indirimbo sino bigenda kubyo no kongera ko Jairos yavuze fizimano sinko kuvuga ati mwebwe mu bamfise media biroroshe kugira ku murango office man ashobora nkatwebwe baririmbye urashobora no kugiruka recordinga mu ijoro or recordinga anytime that you want ariko kuvuga ati kumanzenya ku social media biratwara umwanya kuvuga ati dutora umwanya twicare tugirene tuvuge usanga bigoye rero twebwe umwanya wari wose urugo bifite n'ahantu nyine ugenda kuri recording urandika ngaho mw'ijoro cyane ku murango anytime ufise naho bari ku kazi naho bari mu igare urashobora kwandika ururimbo rwawe hama rero ruhejeje kena gusa muri studio shira mu kigenda murakoze cyane gose. Hanyuma mu iki gihe turabona yuko abaririmbyi bariko baragenda tuvuga ati muri gisasa niko twashaka kubivuga tumaze kumva umuririmbyi Joel Lwaga muri Tanzania ariko aravuga cyangwa aramubaza ati mbega Joel Lwaga wewe wahinduye umuziki wawe cyangwa byageze gutaza nko kumenyesha ko wa mbere yabivuze ariko arabaza mu yose ati kumbe yamusebe mu mapenzi kuri mwebwe kuyisaha muri modomi yahe Claudine vuga ngo ndagiye vuga turi ku rugamba ndibaza yuko bavuga ngo umugana n'abanyama n'amaraso hari igihe muzohora na shetani bibare baratambuka tuvuge yuko ibintu bihinduka uko vyari igihumbi n'amajana 1990 kangahe ubu turi muri 21st century isn't it 25 yeah so ibintu byarahindutse uko byari biri muri 95 siko biri ubu muri 2025 so niko ni umuziki uhinduka niko n'ukuntu ibintu bigenda bihinduka niko baca bavuga ati turi muri modern days so abantu ubu bakunda ibintu bitandukanye so utegerezwa kuraba ivyo abantu bakunda first ukaraba ati mbega ibi bantu unyubahaye biye biriko bigenda gute abantu bangahe bavyakira uzanye nki style of singing abantu bayitwara gute nkuko ndizera Joel Lwaga when arabera kuri system yiwe yuko abantu ukuntu abantu bariko barakira indirimbo ziwe kandi abantu bariko barazakira bava hehe n'ukungene bavyifata ariko nk'abanya tubiravye akeshi na keshi sinzi ko mwamunyuranye n'abapasteri bavuga ijambo ry'Imana cyane muri vyo pastori batandukanye ko two turara muri system abaso bavuga ati ngo Imana ngo nejo
ngo nahijya yeje ngo ntishobora gukora ikintu ntihinduka ntigera muri modern sasa nawe mugera muri modern oya siko vuga ati yuko uhinduye da modern yuko ubuhinduye ijambo ry'Imana we still singing the word of God sivyo siko vuga ati amajambo ahinduka vuga ati system ya music niyo hinduka like kunutwara style ya music niyo hinduka ariko amajambo aracane rigenye turasoma ijambo mu Bibiliya ntihinduka nijyanye ariko kuntu usobanura ijambo ry'Imana usanga bitandukanye nuko ngene barisobanuraga before siko ariko ubu unye uko abantu basobanura ijambo banusanga babisobanura uko bitandukanye so James Matona turazi yuko keshi na keshi abarimbi mugira ibitugu iyo tuvuze ibitugu muvuga ati mwibaza ko iki underground we just know underground kati ya wewe na Claudine muwa mwitegu muwa mwigeze gukora collabo cyangwa muwa mwigeze guhagarara kuri stage imwe cyangwa muwa mwiteguye guhagarara okay mucamake akuvuga yuko ku kibazo ubajije ni kibazo cyiza cyane rwose byo kuvuga underground cyangwa mu underground ndibaze yuko umuntu aba kiri hasi soko nyene ko nabivuga akesha baribye ntimwemera n'uririmba muvuga ati ni mu underground ni kuvuga yuko kimwe gusa nakubwira ibintu bijanye no na gospel ni kuvuga yuko umuntu wese ari ba gospel ni uririmba ibintu bikiza bifasha imitima y'abantu ego uburirimbyi buratandukanye kandi ubuhinga usanga butandukanye ubuhinga bw'iwanje sibwo buhinga bw'uyu mugabo ni kuvuga yuko iyo duhagaje kuri stage ibyo aza kuririmba nanjye nibyo nza kuririmba iyo twe turabiririmba abantu bicaye hariya mu ntebe bariko baradukurikirana bo ntibaza kuraba bwa buhinga twe turakoresha baza kumviriza amajambo ego n'ubuhinga baraza kuraba ati ujya muntu araze gutamba kweli araze gutamba ukuntu yatamvye ni sawa ati ujya nawe ntiyatamvye neza mugabo twese twako turakorera umugabo umwe ni kuvuga yuko rero kubijanye no kuvuga ngo ibitugu ngo ujya ngo aransumba cyangwa ngo ujya ngo aragirane kimwe gusa twokwita yuko ati aransumba mu gihe mvuga ati naramutanguriye gutangurira umuntu nico gituma umuntu amwubaha for example murazi umuhisi wanje papa yoba yakihari nubwo noririmbye kumurusha so mvuga yuko ngo noshe ndamuja hejuru oya nugumye mvuga ati ujya ni wo papa wanje umuntu wese yakubereye akarorero mu by'umuziki imisi yose wamumwita nde mu kintu cyarico cyose wamumwita papa atujya yarambere umuvyeyi iyo ntaba yetabawe simba je umpagaze ngaha muri gospel dufate Claudine ntitwakuriye hamwe uko ravyumva je nakuriye iyo nawe yakuriye ino yakuriye mbari sana giso no kuvuga yuko rero aho yatanguriye gospel yiwiwe ndiko ndasigura aho hantu aho yatanguriye gospel yiwiwe sindahazi nanje ho natanguriye gospel yiwanje sindahazi birashika usanga twatanguriye gospel umunsi umwe uko ravyumva ariko kubijanye naho byo kuvuga ngo urumva ngo ujya ngo ransumba ashobora kuvuga ati ngo sinashobora kumubwira ngo ndamusumba kandi nawe ntashobora kumubwira ngo ransumba igikuru nuko tuza kugirana tuza kubahana muri industry kira muntu wese akarespecte ngura kubatema wewe mugabo wakoze hajya ngo wakoze neza vraiment ndakwiye aho nyene nanjye uvuga hajya ngo waririmba aho nyene Jairos niko mutarafashanya ni kubera iki keshi na keshi yabaririmbye mugiye kuririmba ati kugira nkorane kurabona wewe ni maka umufuko uvuge okay kwico kintu ni vya bindi byo kusanga bavuga ati nakarandusha ama viewers kuko je nkoranye kurabona Claudine ngiye kumwiba abafana biwiwe urumva ndikunda mugurira ngiye kumudugira abafana ngiye kumudugirako baje abafana bibo bamukurikira nanye ngirene ndabikwegereko cyangwa nyina kivuza ati Jairos nawe abafisa abafana biwiwe hariya reka ngene nawe ngirene dukorane ndabe abafana bibo nanje ko bogirane boza kuraba cyano giwanje nico gihera mwakijya nibu yasumbye abafana ntegeza ategeza kuncharge ngavuga ate mugaye kugira nanje rero kugira ngo ngirane dukorane ndabicukora kugira ngo tugire turirimbe mugabo ico ari kwico nivyo kwamaho zana business nivyo kwamaho twofashanya muri kimwe cyose kugira ngo buri muntu wese akuze ubundi Claudine nkuze nanye ndabukuze erega Jai wagumye munigwa nk'ijambo tubona yuko Jairos wagumye munigwa nk'ijambo kabisa reka tubone ko muntu yeganje jenga mana mwakire Jairos
mbona So Jairus ni umuntu muririmbyi mwiza ndakunda akazi kiwe. So icyambere yabajije ati kubera muramaze gukorana canke muzokorana canke muhora musapotingana. ndasabye agakorabo kabisa Canke muhora musapotingana. Turasapotingana aho dushitsa hose turashare indirimbo zacu aho dushoboye ku bantu zenya ku bafana bacu ku mbuga zanyu ku ma status he so ivyo akona ga support yo ni support batwahanye siyo maka urinde kugira collaboration n'umuntu kugira ngo ibintu ubone ko yamwa supportinga ivyo navyo byo kuvuga ati ngo muramaze gukora ntitwo vuga ati ko tumaze gukorana kubera nta muntu azi imbere hiwe muhurira kuri stage nta muntu azi imbere yiwe guhura kuri stage naho hari igihe aza kora performing kuri Amazing Grace agenda nkamusapotinga nk'uko nyene ugasanga ibintu byagiye neza rero ivyo navyo byo kuvuga ati ngo kubera ko abantu bagomba kugira collaboration basaba amahera je kubwanje si kuvuga ati ni gusaba amahera kugira ngo umuntu akuduza ama views je kubwanje cyo we warakoze collabo na Deni ukora collabo n'uyu Kibonge indirimbo heruka kuririmba hajya harabemo agafaranga je ico nizera nuko si kuduzanya gusa ama views jewe ngendera kujya anye ndamanza kwanza kuraba ukuntu music style ya Mezi je nico ndawe style yawe itwara gute ivyo uri kuravuga birashikana abantu none ubwo mutwemeza yuko kuva Jairus Matona aririmba nta style yiwe urabona mo nyibo wawe kuko turakomugana muri 7 niturahura ngo tuvugane ngo tukugurire none habuziki nituravuga ati nanuzenya umwanya tuvuga ati twicare turondera ikiki ariko mugere mu bikore turabasha ariko nimba mukora mu yonzira uriko atubwira mu yonzira kuko abantu bakeneye kumenya ukuri kubera ko barose umwanya wo kujabuka ibihugu n'ibihugu wavuye muri nuza kugira ngo ashobore Tanzania agendera mu cyo afata indege zingana ugashika mu bindi bihugu mugaho umuntu muri kumwe n'iminota 3 Tanzania ni simu ukoresha simu izi kandi ujya inamana nawe ikoresheje ikizibiro oya ngaha nturakorana ariko sinavuze ko bitazoshoboka kira kintu cyose n'umwanya kandi umanza ku looking state kandi urinda ku looking what you need as well you can imbere zawe sivyo rero Jairus namanda twamutwa supportinganye ko dushoboye kose vuga gusa ujya mwanya kwicara twicare kabisa tuandike ururirimbo ibirakunda ariko Imana idushoboje one day nta muntu yovuga toya rero abo bandi bose tumaze gukorana James ibibazo bibiri nza kubabaza utaravuka nza kubaza ibibazo bibiri umenyesha makuru mugenzanje sinzi ko aza kubaza ibindi ariko bisiganye ibibazo bibiri gusa reka ndamukutsa genda ro wunganire nawe Jairus no kuvuga yuko reka ndamwunganira mugenzanje no kuvuga yuko twebwe kubyina ntabwo turicara ku kibo gusara mu video ziwanje maze gukora ndibaza ntabuze ni video ni mumaze kumubona nuko no bivuga ajya gusubira ijyane supporter kugenda ukamugira mu backup okay no kuvuga yuko rero cyo no kuvuga ngiki uyu ntiturigira twicara n'umunsi wa rimwe ngo tugira ngo tuganire kukirekeranye na collabo kandi kuvuga yuko ndibaza ngigihe nikiragera kugira ngo tuzokwicara dukorane collabo kandi ku ruhande rw'uwanje siko ngo ndamwanka oya ntabwo ndamwanka kandi awe nandazi yuko tanyanka turazi nabisiyo Alikiba na Diamond ariko abatura babo bo bigenduko abatura batamwanka none nawe tubyemeza gute kandi tutabona collabo okay abatura ambiriza abatura babo abatura babo mu bibaza cyo ntibajya abantu byamaze guhura n'abantu benshi ngo none ngo Claudine ko ndakorana collabo VIP ereka collabo simwe gusoma za kukibaza nige nari muri Brisbane ngo ashaka ngo vuga ko video ngo je ngo ntabonye ngo Claudine mukoranye collabo ngo zese zo kwemera kuko ngo nicyo kizokwemereza ko ntabwo twankana gusa umwanya nturaturekurira kugira ngo duhuze ivyiyumviro uyu yavuga ati mugabe twicare twandike indirimbo kuko ni bya bintu twavuze umwanya kuko umwanya nziza kuronkera ko kwandika nandikira ku ruririmbo hari kuza gusanga nawe ari ku kazi ukora vyumva wa mwanya nibuza kugumugira ucengana
kuba kimuto ushobora kuyikora umwe yavuye ukaza agakora ivyiwe agiye ukaza agashobora gukora ivyiwe kugira ntimufunga amaso abantu bariko baradukurikirana kano kandi nta kibazo muriko murabitubaza kugira ngo tumenyeshe abantu uzeye abafana biwacu ko tuzokora iyo ntuziyokorabo kurabo tuzoyikora nta kibazo kurande bw'uwanje umwanya wose tuba dufise umwanya wiramvuye witazuye kurabo tuzoyikora kandi tuzoja muri studio kandi ibintu bizogenda neza kandi muzoryoherwa cyane ko nabivu time will tell okay mwanya murakoze murabisobanuye murabisobanuye neza twego bamenyesha makuru ntitubacira urubanza ndazi ko mudasigwa abafana banyu bariko baravyumva bo rubanza bazorusha bandike muri comment bagende kuri Claudine Kwizera hamwe na Jairos Matona official kwa Claudine Kwizera hari indirimbo iherutse gusohoka hata sasa imaze ukwezi kumwe kandi ifite views atari duke tuvyuzi kabisa ni twinshi kandi birabonekana ko Kwizera amaze gutangura kubikuza muri YouTube gusa nuko ataduhamagara ngo adusororere hata sasa warimbanye ni Kibonge mwahuriye he uwo mushinga mwawupanze gute Kibonge ni umuririmbyi wa Tanzania twatanguye kuvugana guca muri Instagram so Kibonge ni umuririmbyi nkunda Kibonge wa Yesu Kibonge we umuririmbyi wa Tanzania Kibonge we umbabarire ndavuze nabi izina ryawe umuririmbyi wa Tanzania aririmba indirimbo z'Imana indirimbo ziwe ndazikunda kandi ndakunda ukuntu akunda Imana so byo gukorana nawe nuko nakunze ukuntu ibikorwa byiwe bitwara ukuntu akunda Imana ukuntu afise good connection with God kuba umuntu muko muravugana uravuga ati uyu muntu afise connection n'Imana ndakenera kumwigako nige kuna akora ibikorwa vyiwe so nina zatinge nkorane na Kibonge namubaza kena yuko noshobora kora muri nawe aranyemerera so now vyahereye turirimba chorus yakaririmba Wajya ndakwiye kutaririmba aho n'ubundi ntavuze abaripanga hata sasa umenisaidia Yesu we umenisaidia hata sasa umenisaidia Yesu we umenisaidia acha nikushukuru Mungu we uliyetenda yote maana kwa utashi wangu nilifika kikomo umenijaza nguvu we za Roho wako nimeinuka tena hakika Bwana umefanya nimekuwa mpya murakoze cyane gose haleluya ndabona agahogo keza nabiteze ibyiza bazobona ibyiza Jairos Matona nagomba kubaze nawe indirimbo Asante uherutse kuduha nyuma y'iminsi umunsi umwe iminsi ibiri kandi wewe cyo na Claudine nubwo nta kimubajije murakunze guhenga iyo hari ibihe runaka Pasika Christmas mugaca mudutamwo kubera iki mudufatirana tugiye kwirira amabarbecue ku minsi mikuru mugaca muduha indirimbo nsasha indirimbo nshasha ikibazo cyiza cyane rwose igituma duha abantu iyo duhengera hari iminsi mikuru tugaca dutanga indirimbo ni nko kwifatanya n'isinzi ry'abantu bemera Yesu Kristo canke bemera agakiza tuba turahimbaza iyo minsi mikuru dufata nk'akaroro nka Christmas ni umunsi mukuru wo kwibuka ivuka rya Yesu rero mwakijya gihe nta bantu baba baruhuriye ivyumviro baba ariko baribuka uko Yesu yavutse rero mwakijya gihe dutamo indirimbo mw'ijya minsi mikuru tuba tugomba kugira ngo abantu
Claudine yaciye adutamwo amezariwa ni ukuvuga yuko tuba tugomba kugira ngo tunezereze abantu babandanye banezerwa n'uwatavyibuka ujya mu sana ko hari abantu dushika kuri Christmas ntamenye ko turi kuri Christmas ariko tubateye mu ndirimbo ashaka ati no musi ari Christmas kweli rero nivyo dukunda gukora ni nko kunezereza abantu ujya mu munsi mukuru ubeho abantu bose bawishimire bishimanye natwe tubizere twishimanye nabo. Iyi ndirimbo Asante washatse kutubwira iki? Okay, iyo Asante ndibaza nagumvye kuvuga ku rupfu ruje na Yesu kuko igihe Yesu yari ataraza mu Imana nkuko nabivuze hagiye manje Imana yarakoranije ibinyabugingo abakuru bose bari mu ijuru iravuga ati abari mu isi baragowe none no tumande ashobora kugenda kuza gucungura bajya abantu rero ibinyabugingo byarabanye ku maso bigize ati ahaje yo kwebwira mve ngahangende hari hasi n'ibyo bakunda barahora rero ariko nkuko umwana w'Imana yama atunihira buri mwanya niho adusabira aravuga ati oya jewe nuntume ngende rero Asante ni nko gushimira Yesu ko yaraje kuducungura mu isi akaduha gakiza urumva n'icyo gihe ndavuga ngo hajya hari gitambara ngo cera aho tutashobora gushika ubu wari wese ashobora kugira kuyishikira ubu turishikirayo ayo majambo ngo abantu bakunda kuyitwaza abantu bakunda kuyitwaza mu gukora ibyaha uko bishakiye ngo turishikirayo ubu turashika wari wese n'umunyabyaha n'umusuma aragenda agashika teba ndinjira kandi ntacaba kare bagutekera ikizigo kuguru kugira ugende kugira ngo ufiriyeyo bazungije kuba kumva ati kukitangiga nk'ikizigo ati ngo yagiye kweri basha bakweye ariko ubu Imana yarabitunganije kuba yaraduhaye Yesu Kristo akaza kuducungura none ubu no musino twigira inshinzi ko yagezene yazubutse bari mu ijuru kandi turashima Imana nuko niyo ndirimbo yanjye sawa cyane barakoze cyane gose tubona Jenison Matonga hamwe hari ikindi kibazo ufite tushobora kubabaza yuko imisi muririmbye tubona si imisi mike cyane gose mbega hari concert tuba twimirije muri imisi ya vuba yanyu mwebwe babiri mugategura cyangwa umwe agategura ati concert Claudine Kwizera tukayamamaza tukapibira ibintu amabanners impande zose kuri za social media tukaza tugatwika yataravuga ibintu bya concert kurandi bwonje sinzi nka nyene canke muratinya kubera amafaranga nukuri concert iragoye concert iragoye abantu Jairo wasabuze ukuri pe concert iragoye ubwa mbere ho yigorenga cyera natego concert ngomba kuyitegura n'umutama bita monde arampa ni horo wowe rondera abaririmbyi mwokorana abaririmbyi turagoye kabisa nk'abantu baririmba mu makwaya usanga bigoye ubanza urumva muvuganya ati woza kuririmba cyamaza kukubwira ngo ngema tubaze ngo manze paze pasiteri muga uko ravyo ngo maze paze pasiteri ubajije nawe ngo none ngo iyo concert ngo izo bari nk'ibiki urumva usanga ari ibintu bigizente usanga bigoye usanga biragoye nawe kuzoza kuyikora wenyene usanga ari umuzigo abakongomane bahora bazikora yego barazikora kubera ko bafite ni bumwe na Deni yaraje ngaha arayikora kandi mugezanye n'icyo nibuka Denison Maguru mu minsi iri mikeyi ngaho yiteguye concert yitwa ngo Denison Maguru izobera Base Band tuyiteguye kubabonayo Claudine bakunda gukora nangira ni wakora kambere shanda muhi kamera yiye ahubwo shiri kamera Kiyosa bivuge ntagora ibyo bya concert nko mabajije bwa mbere concert ni ikintu bikenera imyiteguriro myinshi bikenera uburyo bikenera abantu bikenera ibintu byinshi bya concert hariho concert tuko turategura n'umujamara muri Brisbane atari Denison Maguru ariko tuzobatumira kauduza kajwiga eriko rirarira okay tuzobatumira nyene ariko ntabwo ari Deni ariko hari concert tuko turategurira hamwe n'uwundi muririmbyi aba muri
Brisbane kandi turizera imisiri imbere muzoyitubwiye tuzobabwira tuzonamo turiteguye kuzobonamo umushinga ntahe Jairus Matola tuzotumira abaririmbyi bose bakaba kubera twese turirimbira Imana tuzoba tugiye gushikana igikorwa cy'Imana ku bwa Denison Maguruzo buriya ku bwa Denison last year yarafise concert naragiye twarabonye aho wanyugusira isusuri gakomeye yari Denison just nyuguti bisusu nabo natambira Imana sinyuguti bisusu kana nivyo mfise bantu Imana ni mumba barire nabo natambira David mu gitabu yatambira Imana ni muzosi zarakorotse none kuvuga ati ni step uganundi namwe muzozi korora ito muzi rero ni step yakoze ariko yaratambye nyene ariko muba utoba mwigana Daudi urabona hari umuhera ko kugenda gusa ngo warindiriye ngo Imana ngo biki nibiki tushikana gose mwigana Daudi tuzotama ngo David yatambye mbabizo turiko turasohoka nyine murakoze ne gose mu kurangiza n'igiki ubwiye abariko baradukurikirana mwa kano kanya na Jairus Matola cagira ko kugira turangize murakoze rero gose reka turashira kwifuza kumanya maduhaye hama namwe cyo tubirana je mu camake ubwa mbere bwo ndabashimiye cyane ku mwanya maduhaye kugira ngo abafana bacu bamenye ko tukiriho kandi tukibandanye urugamba je naravyemeje kuririmba sinzohagarika kiretse gusa ngize ntepfuye hari benshi babibaza ngo tubatuje kugira ngo mukiryoha cyane tubatuzananye umuriro no kuvuga yuko ibintu vya gospel ntibisaba ngo wihute bigenda bukebuke okura vyombo uvijemo wiruka uzimye ubwirako ariko ubitwaye gahoro no kuvuga ko urashika ku ntumbero uba wipfuza gushikako rero benshi barakunza kumbaza ati none kiyagiye ko wasora indirimbo mwanya kuwunda tubunone bigeze he ugejeje he ko tubona usohora imwe no kuvuga yuko ubwa mbere bwo nagumambira abafanzi biwanje indirimbo ndazifise indirimbo zirahari kandi ndazifise kweli naho nohera ku munsi wejo nimute batambona ku kiyo cyangwa batambona kuri behind the scene ariko inozo zumazigira ntezandi habura uburyo bwo kugira ngo nje kuri kamera mfate umwanya ndazirecording ndazikorera video kandi basanzwe bazi ko video nazo zirazimvye si ibintu ushobora kunangiramo nka audio ni ibintu bimanza gusaba umwiteguro ukarondera uko bishoboka kose rero ico no basaba no kuguma ba followinga babandanye kuza baragira subscribe kuri channel yanje abatarayikora babandanye ku supportinga kuri Jairus Matola official amibisigaye navyo mu minsi zoza nzokora yini ndirimbo yiwanje bita Karatirati yitwa gute Akaratirati nagati Akaratirati ubwo wewe nuruki nindirimbo bita Karatirati bagiye muza system za modo Karatirati nindirimbo bita Karatirati bazoyumva nindirimbo ivuga ku bijanye n'abaprofeti ba fake indirimbo nzoyikora nari kuyikora mu minsi yarenganye mbwa nakija mu kibazo nagize cyana bikansoringa ariko entire iyo video izokogwa duhaga pande gatoya kayo iyo ni official hamwe nayivuze no kuvuga nico basaba abafanzi rero badufate badufate mu mugongo nawe ujya umuntu atakunda kuraba indirimbo nafuma ashira kwijisho basi kugira ngo tubone yuko ariko aradusupportinga gusharinga naho mudufashe indirimbo kuyishara nguri wenyine usanga ari ikintu kigoye usanga kigoye bisa umutahe munini kugira ugirene je ubu indirimbo ziwanje ubu sisigaye sharinga ubu nkiyo mwabonye nakoze ya mapenzi ntabwo nigeze nshiramo umutahe kugira ngo bayisharinga ndavuga ati mu ndabe icyo cyanje kurigera ntakoreshe kugira gusharinga abona ntaye narahaye mugana ati mu ndabe icyo cyanje horigera viewers zenje ho zigarukira ukura vyumva ntakoresheje amahera kugira ngo abantu bagira ntibasharinga rero no kuvuga yuko rero cyo novuga vyukuri babandanye kuguma bamforwardinga babandanye kuguma bagira bankurikira bantera intege kuko iyo muduteye intege twe babaririmbye natwe tubandanye kuguma tugira intege zo kwandika izindi ndirimbo cyangwa kubita ibirenge turakubita ibirenge bigashuka rero ibisigaye navyo Imana bampezagirire ibisigaye tuzobandanya tubaha bishasha imbere yuko kwizera Claudine tumuha ijambo nawe turirimbira agapande gatoya
kindirimbo asante. Kikao kilika huko mbinguni, Mungu akawakusanya wakuu wote, makerubi pamoja na maserafi. Mungu akawauliza, ni mtume nani duniani aende kukomboa wanadamu dekangire kuwa chorus naho. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante. Okay, sawa cyane Claudine Kwizera. Imbere ko tugenda hari ico utubwira. Bwa mbere na mbere nagomba shimire TV 61 na Story Room, mana bahezagire cyane ku bikorwa mukora kandi bongere imigisha kubera muradusapotinga cyane mugashiza ibikorwa byacu kure. Yani mana bongere imigisha mushishikare mudusapotinga ko mama mubikora. Chano tekerera abakunzi ba Claudine Kwizera kuri ndabakunda kandi ndabashimira cyane, ndashimira kuntu munyitaho mukasharinga amaviews ariko arazamuka kumviriza ivy'Imana yashize mu mitima yacu, amaviews ariko araza. Turabishimira Imana byose, Imana ikirakora. Ndabashimira cyane kandi Imana bahezagire. Icyo ndabasaba gusa nuko mushishikara mu supporting ko nyene mu bigenza, mwumvisha n'abataravyumva mugira subscribe, musharinga, mukomentinga kugira ngo tumenye aho turiko turakora amakosa naho twokimprovinga no kungene vyogenda muba mukoze. Ikindi nosaba cyane nuko modusengera cyane kubera runo rugendo nubworoshe tudafise Imana muri twebwe. Okay, sawa cyane tutarasezerana. Shaka ndabaza ikibazo kimwe. Claudine uvuga ibintu bitatu wemera kuri Jairus Matona. Nawe Jairus Matona uvuga ibintu bitatu wemera kuri Claudine. Kandi jewe nciye ngenda bitatu canke kimwe. Bitatu. Nciye ngenda umumenyesha makuru mugenzanje araza kurangiza ikiganiro. Kuri Claudine. Ibintu bitatu umwemera ko Claudine nawe ibintu bitatu akwemera. Mwatangure Claudine mbegaro watanga kuvuga mu izina. Uwo wese ashobora kuvuga yevuga ntango. Okay, je icambere nkundira Claudine no muririmbyi kandi aririmba yiyemera. Muri industry uri kuririmba uri kuri stage ukaririmba utiyemera ntuburi muririmbyi. Izo cambere cyo ndakimushimira umuririmbyi ari kuri stage uraririmba wiyemera. Kwiyemera nacyo nicyo gikuru kuko uburirimbyi kugira ngo ubu muririmbyi nyakuri nuko uba wiyemera. Ntubone bijya maguru agira ntubaze mu nibindi kugira kwiyemera nivyo bituma uburirimbyi bugirane ufata intambwe kuko urimba utinyatinya usanga haro nibindi bimwe bigirane bishaka kunanira mu ndirimbo. Ikigira kabiri naco urandika neza, indirimbo zawe zimeze neza nta ngorane kabisa, inyandiko yawe imeze neza irituje nta kibazo. Ikigira gatatu naco yeho kabisa uri nijwi icyo nicyo navuga mu ncamake. Wemera ukwiyemera ariyemera ari kuri jukwa ariyemera nijwi. Icya gatatu wakibuze. Icya gatatu nabivuze byose navuze icya mbere n'icya kabiri ntabwo navuze byose nabivuze. Claudine icyo maze kwiga kuri Matona ya bimwe yagiye abivuga n'ibyo nagomba kuvuga. Arafise confident ari kuri stage, arafise ibyo kuvuga ati yenga iyi stage akayicontrolling akavuga ati I am the leading here. So icyo ndakimwemerera confident arayifise. Icya kabiri n'umuntu nyene arakunda kwegeranya abantu kugira ngo bakorera ibikorwa by'Imana nk'uko bicobonye ikintu ciza kuzana abantu kugira ngo bakore igikorwa c'Imana. Ari igihe usanga atanabizi. Ikindi nacyo nemera n'umupapa mwiza, papa w'abana akunda umufasha wiwe, akunda umuryango wiwe. Ngomera amashi. Ngomera amashi. Narisho zikintu naraje kuvuga ibyo bitatu birakwiye. Nubwo murakoze cyane rwose
nkuko mwari mwazibonye yari Storeroom na DLM kutari 31